Arunt'asiñäni, arst'askakima jilata Valentín. Walikiwa jilata hermanos radioescuchas, ukhamaraki khitinakatixa provincianakana, municipionakana, comunidadanakana, jakasiri jilanaka, buenas tardes. Nayaw jutawayta mä rato, akar, jumanakar parlt'ayiri. Chiqpacha nayaxa mä candidato ukhamatwa, ukatwa jumanakar parlt'ayiri jutawayrakta. Jumanakax khitinakas uñt'apxistu, sapxarakpachätawa, kawkïr candidaturakipacha sasina. Chiqpacha nanakaxa aka Ponchos Wayrurus, akham mä ley utjaraki, provincia Ingavi uksana, ukat vist'atätwa mä pueblo indígena ukhama, ¿no? Entonces, Cabildo de Ayllus Originarios San Andrés de Machaca, pä markaw utjapxitu San Andrés de Machacanxa, Aransaya, Urinsaya, uka taypitaw nayar uñkat'apxitu, aka candidato alcalde uksar sarantañataki. Chiqpacha San Andrés de Machaca ukaxa suxta ayllunirakiwa, suxta ayllutxa muyu sarapxi, muyu thaki, ¿no? Entonces, nayaxa ayllu Bajo Achacana uksatätwa, chikata phisqa ayllunakasti mä concejalkama irpanipxaraki, ¿no? Entonces, ukhamäkipanwa, mä ayllutxa vice alcalde, phisqa ayllutxa concejalanaraki. Ukhama hermanos, entonces, ukataw nayax jutawayta mäk'it uñist'ayañataki, uñt'apxañatakiraki, yaqhipanakax sapxiwa, janiw uñt'apkta sasi, ¿no? Pero nayaxa Sombrapata, ukaw comunidadajaxa, Bajo Achacana uksanxa, frontera con Perú, uksat jutawayta, yaqhipanakax uñt'apxitu, nayaxa, niya 2018 ukhaw comunidadar kutt'xarakta, claro, nayaxa ingeniero agrónomo ukhamätwa, entonces, irnaqanwayaraktwa walja municipionakana, ¿no? Entonces, ukanaw nayrux sapxiri, jumax kipkjaya comunidadpan lurpachätax sasin, pero janiwa mä oportunidad utjkänti trabajiña aka comunidadanakana. Entonces, jichhawa nayaxa uñjta mä oportunidad, kuna experiencianakas jaqatnawayäta khaysa provincianakanxa, uka pachpa luraña aka San Andrés uksana, ¿no? Entonces, jila partexa nayaxa irnaqawaytwa ganadería camélida, ¿no? Uywachañ qarwa, allpach uksampi. Entonces, San Andrés de Machacax uñt'atawa como potencial ganadería camélida, ¿no? Entonces, uka pachpa nayaxa experiencia uskuñ munta, a nivel departamental, nacional, naya irnaqawayaraktwa con los asociaciones de productores camélidos de La Paz, ADEPCA, Oruro, uksansa irnaqawayarakiwa, a nivel nacional, ¿no? A nivel nacional, Asociación Nacional de Productores en Camélidos, Collasuyo Bolivia, ANAPCA, ukampis irnaqawayarakiwa. Entonces, San Andresatakix nayax muntwa uka kipka experiencia luraña, ¿no? Mä mejoramiento genético en ganadería camélida. Uka principal propuestajax nayan, hermanos, hermanas, kunatix jumanakax uñt'asinipkista, chiqpacha suxta ayllunïtanwa, faltiw jiwasanxa asistencia técnica, asistencia técnica familiar, sañäni, ¿no? Sapa utar mä técnico visit'istaspa, ukhamat uñakipt'añataki, kunanakas wakisiri jiwasana uywachäwisana apnaqañax, ¿no? Principalmente uma, ¿no? Uma. Ukatxa forraje, forraje. Jumanakax uñjapachätawa niya Jesús de Machaca o fronterankapta kunakasa, kawkhunjamsa jupanakax forraje ancha mejorapxi, ¿no es cierto? Entonces, jiwasanxa kipka luraraksnawa, ¿no? Entonces, ukatakiw falta mä asistencia técnica, ¿no? Entonces, ukawa, ukatxa, kunatixa qarwanakax mejorxani, ayspachax jiwasa jisk'anakakiw uywastan, ¿no? Entonces, mejorxañän ukaxa, a nivel nacional utjarakiw resultados sañäni, ¿no? Nayraxa mejor ejemplar sataxa 90 kilos, wali suma jach'aw saskiriyätan. Pero jichhaxa última reunión, kamsnasa, feria nacionalanxa utjawayxiwa animales de 240, 250 kilos peso vivo, ¿no? Entonces, ukaw mejoramiento, ¿no? Entonces, naya kipkas utjarakiwa, nayaxa al asiento mejoraditos, Oruro departamento uksata, ukatxa qhanapiniw, qhanaw, ¿no? Jiwas pachpan utjirik uka wawanakaxa 8 kilos, 6 kilos, como que wawachapxix, pero mejoraditonakatxa qallux wawachxiwa de 11 kilos, 12 kilos, 13 kilos, ¿no? Entonces, ukawa, uka kipka experiencia nayax uskuñ munta, nayaxa utajat parlt'asipxsma akanakxa, pero también akaruxa compañía tutañaparakiwa mejoramiento de caminos. Sititix suma uywanak mejorayañäni, achus utjani, ukaxa, kawkhatsa apsuñänix, ¿no? Entonces, ayspachax, jallupachanktanwa, thakinakax janiw sarañjäkiti, ayspachax janiw, kamsnas pä horat puriñjäkitix, ¿no? Pä hora, kimsa horat purstan jiwasa Chukiyawu San Andreskamax, ¿no? Pero ayspachax plantasxtan ukax, uka jornal pachasxa qamxakiraktanay, ¿no? Entonces, ukat hermanos, thaki, wali thakiwa. Ukax instancianakarakiw, ¿no? Caminos vecinales, ukaxa potestad de gobierno municipal. Ukaruxa caminos provinciales, ukax gobernación uksanakampisa parlakipt'añarakiw, ¿no? caminos interdepartamentales o internacionales a nivel nacional. Uka ch'amanchataskani, ukat amtataskaraki, ukatakixa maquinarianakas alañachispa, kuna ripionakas wakiñachispa, ukhama, ¿no? Entonces, uka pä propuesta principalmente utjitu, ukatxa utjaskiwa aka educación, salud, ukanaka ch'amanchañataki, ¿no? Educación uksatxa, chiqpacha bachilleres técnicos humanísticos sas piensataskan, pero jiwasaxa yatiraktan aywispachaxa recursos humanos, janiw alumnonaka utjarakiti, entonces ukanakat jiwasax wal preocupación, pero sititixa mä ingreso utjanixa, mejoramiento de ingresos de economía utjanixa, waynanakax quedasipxaspa, ¿no? Entonces uka achunaksa transformaraksnaw, ¿no? En ch'arki, embutidos, o tal vez otros productos. Qañaw armaskaraktan, qañawax aywispachax wali presionir jichhaxa, primero jupha wali presionir, ¿no? Pero jichhaxa qañaw walt'asipkaraki, entonces oferta utjapxarakiwa, khitinakatixa aka río Desaguadero lakanxkaptan ukanakaxa achuyasiptan qañawxa, ¿no? Entonces, uka qañawsa jiwasaxa transformanaksan, uka aljaraksnaw. Entonces, ukaw nan principal propuestaxa. Entonces, salud uksatsti, chiqpacha tercera edad ukakiraki jilpachut, waynanakaxa Chukiyawu sarapxi, jutapxi, ukhamakiraki, ¿no? Entonces, jila partexa tercera edad uka jilanakaxa, kullakanakasa usu utjapxi, ¿no? Artritis, artrosis, ukanak, ¿no? Entonces, utjañapaw mä brigada móvil, sapa kax médicos profesionales, sapa centro de salud, post sanitarios, ukanakaxa visitapxaspa aka sapa utaru, ukaw amtax utjaski, porque aywispachaxa jani sarañs puyxtan centro de salud uksaru, ukhamaki armatakixtan, ¿no? Entonces, ukaw amtax utjaraki, sapa mä brigadax purt'aspa sapa utaru, ukhamata yatiñataki kuna tratamiento, kuna seguimiento lurañapatak, ¿no? Entonces, ukaw principalmente mä propuesta. Ukatxa saraktwa maya aka organizaciones originarias, aka pueblo indígena, uka mä partido, ¿no? Uka pueblonakat pach misturi, ¿no? Entonces, sataskarakinwa jiwaspach apnaqasiñän. Entonces, ukatjamaw nayax ch'amanchaskaraktha, nayax chiqpacha trabajakiyätwa CIPCA uksana, uksataw walja municipionakar irnaqta aka kipka pueblo indígena ukaxa sarantawayataraki, parlasktan Waki, Tiwanaku, Taraco, Jesús de Machaca y San Andrés de Machaca. Uka phisqa jilanakawa, phisqa municipio jilanakawa, aka kipka representación utjaraki, ¿no? Entonces, ukhamakipanwa sataskanxa, jiwaspach apnaqasiñäni, y uka pachparu ch'amanchataski, ¿no? Jiwaspach akaxa apnaqasiñän sasatxa, ch'amanchasiñasaraki jiwasaxa, aka liderazgo, leyes, aka muyu, ukatxa aka kamsnasa, apnaqañ jan k'arisisna, ¿no ve? Entonces, transparencia, están, ukanak pachpa, jiwaspachaw controlasiñasa, y aywispachax chiqawxarakiw aka comité de vigilancia nayra utjan, ¿no ve? Entonces, chiqa jiwaspachpaw aka control social luraksnax, entonces, jach'a mallkus, jilïr mallkus, mallkus de las comunidades, manak pachpaw aka control social lurapxasmax, ¿no? Entonces, ukaw ch'amanchañaraki, uka nan propuestanakax, hermanos, hermanas, a ver, tal vez kuna jiskt'awichinasatarakchi, hermano. Waliki. Jilata Valentín, municipio San Andrés de Machaca, kunat jumanaka wali uñt'atäptax kamsapxtansa, a ver, ¿cuáles son las potencialidades? Sasina, a ver, uksa tuqita qhanañchañäni, jilata Valentín. Chiqpacha nikara arst'askayätwa nanakaxa, tal vez por factor clima, janiw ancha achuwinaka utjkiti, sititix utjchixa papa luk'i, ukax acha aywispach suma marak ukawa papa qhini utjkix, ¿no? Entonces, potencialidad principalmente ganadería. Ganadería casi el 80% ukhampiw, uka municipionakirinakixa ganadería, ¿no? Ukan utjiwa qarwa, oveja, allpachux mä k'utjaraki, wakax mä k'utjaraki, ¿no? Entonces, jila partexa ganadería camelida. Ukat saskayätnaxa, ukaru ch'amanchañaspa, ¿no? Entonces, nanakax fronterankapxarakta Perú uksampi, ukatxa Perú, jupanakaxa igual utjaraki mejoramiento. Jupanakaxa aljapxiwa reproductores, mä urqu jañachista, ¿no? Entonces, ukax, jupanakax mayipxiwa 5000 soles, 10,000 soles, 15,000 soles. Ukat nayax jista, janit jiwasax ukham apsuraksnax. Sititix nanaka mä centro de mejoramiento, mä proyecto nayan utjitu, ukanxa chhijllañarkispaw, ¿no? Suma mejores reproductores, reproductores de élite. Entonces, nanakaxa San Andrésjamax aljapxarakirist como reproductores, ¿no? Tal vez, jani 5000 soles akchin, 5000 soles, 3 bolivianos, 15,000 bolivianos cuestaspax mä urquki, ¿no ve? Pero nanakax aljapxarist por lo menos unos 5000, 10,000 bolivianos, juk'at, juk'atxa, igual, jupanakip puripxarakist. Entonces, uka potencial, hermano, ganadería de camélida, uka potencialidad del municipio de San Andrés de Machaca, utjarakiwa jup jupha, qañawa, qañawaxa, janiw anchhita kamax ancha uñt'atäkit, pero achachilanakasatpach uñta, ¿no? Ukaxa, aysaxa, qarjata ukax mä refresco, ullpustan umant'atan, jan ukax pito, jan ukax phiri, ¿no? Entonces, ukax armam ukatakiwa, pero astronautanaka incluso uk manq'apxix, ¿no? Entonces, ukataw aka anqax markanakax wal munapxi, y utjiwa mä demanda, ¿no? Entonces, ukaxa ch'amanchañarakispa, hermano. Waliki, waliki, chiqasa, ch'amanchaña, ukhama líderes, juk'akiw jaqinaka utjarakix, utjapxta jilata Valentín, mä comunidadan saskan. Nanakaxa ch'uqiyat alasipxaktwa, mä ingeniero tullqakiw sipi jupax, ukat jutatänax mä pacha, ukat akan papit yapuchapxasmaw sas, ukat uka ingeniero tullqaxa orient'awapxitu si, y ahora somos productores, semillerista, semilla certificada de pap puquyxapxta siya. Nayrjax janiw ukhamäkantix si, entonces falta los líderes, falta emprendimientos, amuyt'irinaka faltix, ukakïtaynaw, sino ukham nayrat utjasapan abuelonakat ukham lurapxirixkayat si, mayni jilata, ¿no? Entonces, jilata Valentín, ukham mä mejoramiento, aka ganado camélido uksa tuqit jumanakaxa ch'amanchapxasmax, jumanaka productores ukhamäxapxasmax, kamisaskwa jilanakaxa, hasta, ¿cómo se llama? Semilla certificada de pap puquyxapxataynax, ukar uñtasita. Igual, igual. Ukhama, ukhama, ukat sastan potencialidad. Sititix aksan yapuchäwispanxa, uksaru ch'amanchatarakispanxa. Pero nax uñt'axaraktwa, porque clima ña charaña uka jk'ankaptwa, ayspachaxa 15 grados bajo cero, 20 grados bajo cero, ukham purix, juyphipachäk ukax, ¿no? Entonces, uka nanakan mä dificultad, pero utjapxarakituwa praderas nativas, ¿no? Jach'pacha uraqsa, yaqhamanaka sapxi, ukch'a uraqiniptaxa nanakanxa, sí, pero factor clima aywisax nanakar istipxarakit, ukatakixa utjarakiwa mejoramiento de forraje, ¿no? Yapuchna ninkhar sasipkasma alfalfa, cebada, chiqpacha qarwanakaxa wakanakjamarak maqt'asipxi cebadxa, ¿no? Entonces, utjañapaw eniles, conservación de forraje, ukanak, ¿no? Entonces, kunjamtix sasks, hermano, potencialidad San Andrés es la quinta municipio que tiene a nivel departamento la mayor cantidad de llamas, ¿no? Entonces, uka nanakan potencialidad, qhanpachaskiw, amuyt'asipkarakiw, khitinakatix ukan qamapkikunakasa yatipxarakiw, ¿no, hermano? Entonces, chiqpacha ukax comparsnapi, kawkhantix papa achuyapkikunakaxa, mejoramiento de papa, kawkhantix uywa utjixa, mejoramiento de ganado, ¿no? Entonces, uka, hermano, amtata. Waliki, waliki. Jilata, yaqhipanakaxa purt'anipxarakiw, ¿no? Candidatonakaxa, ukat jupanakax sapxiwa, turismo nanakax ch'amanchapxas, uksax janit turismo ukax ch'amanchañjamak, thakhiyan utjapkitutix sarakiw, ¿no? Laq'a thakhikiw ukata, carretera asfaltada munapxarakiris, kunjamas uksan qamasitaski, jilata Valentín. Chiqpacha, janiw nayraxa utjan asfalto chhipasiw, ¿no? Por Chama, Nazacara, San Andrés de Machaca, Santiago de Machaca, Catacora, por hasta Puerto Ilo sapxiw, ¿no? Entonces, uka ch'amanchaña, pero utjarakiw vías, ¿no? Chiqpacha, yaqha vianaka utjarakiw, utjiw mä pusi proyecto nanakan utjapxitu llusk'at thakitaki, mä proyecto utjiw hito 40, mayaxa hito 31, hito 27, ¿no? Entonces, ukanakaxa ch'amanchitaskani, ukat ninkara saskayatxa, ukaxa pat patiniraki, ¿no? Competencia municipal, competencia departamental, competencia nacional, ¿no? Chaq turismo uksatxa, chiqpacha nayax pensayatwa vicuña utjapxitu jila parte, ¿no? Utjarakiw Censo Nacional de Vicuñas, ukanxa San Andrés pachpanak utji entre 10.000 a 15.000 vicuñas. Entonces, jupanakaxa katupxarakiw para esquilar, uka fibra apaqañatak, ¿no? Entonces, uka nayaxa pensaskayatxa, walispa mä turismo, wakt'ayaña, turismo, ¿no? Entonces, waliki, waliki. Jay ukhamawa jila kullakanaka, jilata Valentín Pérez Mamani, jupaxa municipio San Andrés de Machaca, candidato, jay ukham sarant'askaraki, jupampi aruskipt'awaraktan, jilata Valentín pachakixaraki, yaqha jilanaka khayjan suyt'karakixa, jupanakaru katuqt'araki, a ver, walik jikisiñkama. Walik hermano Isaac, chiqpacha sapxsma hermanos, ist'anipt'akunakaxa, pantasipxamti, a ver, jiwasa ch'amanchañasawa aka CAOSAM, Cabildo de Ayllus Originarios San Andrés de Machaca, uksaru apuyt'añatak, jan chiqañapatak, ¿no, hermanos? Walik hermano, muchas gracias. Walik.